Ciao Luchino. Se hai trovato questo registratore vuol dire che non mi hai trovato. Quindi hai perso. Oggi pomeriggio abbiamo iniziato un gioco, si chiama Ammucciaredda. Eravamo 10 persone e hai trovato nove persone. A me però non mi hai scovato. Quindi hai perso. Mi dispiace, grandissima testa di minchia. Tuttu stuccatu sugnu. Ti pareva ca era ammucciatu ddà, eh? Un m'attruvasti, mi dispiaci. Un si bonu mancu a circari cristiani. Ah! A pistola posala. Mi nchiappa tuttu di sangu pi fari stu minchia di jocu. Ai, ai. Comunque, mi dispiaci. Ci staiu a diri a l'atri picciotti ca tocca arrè a tia. Accumincia arrè a cuntari.